Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Kali ini saya ingin memberikan tutorial mengenai cara untuk menghilangkan sound atau suara di video. Misalnya di sini kita ingin buat video yang hanya ingin menampilkan kata-kata, tidak ada suaranya seperti itu. Nah, di sini saya pakai aplikasi dari KineMaster. Bagaimana cara buatnya? Kita langsung ke videonya ya. Kita ke KineMaster, klik KineMasternya. Kemudian kita pilih yang tanda tambah ini. Pilih 16.9. Jika ada iklannya, yang kita close saja. Kemudian kita masukkan video kita yang mau diedit, video yang ada suaranya. Di sini saya akan masukkan video ini. Kalau sudah dipilih, klik checklist. Nah, ini videonya, coba kita dengarkan. Ya, ada suaranya ya, ada musiknya seperti itu. Nah, untuk menghilangkan musiknya, kita tekan atau kita klik videonya sampai berwarna kuning seperti ini. Kemudian di sebelah kanan ini ada pilihan, ini ada yang gambar gunting, ada yang gambar kotak seperti itu, dan gambar volume. Kita pilih yang gambar volume. Nah, kemudian ini yang sebelah kiri, paling kiri ini ada yang 100% ya. Volumenya ini kita turunkan sampai ke 0. Jika sudah, kita pilih checklist. Nah, ini kita coba hidupkan lagi ya. Sudah tidak ada ya, suaranya sudah hilang. Itu kira-kira cara untuk menghilangkan sound atau suara dari video kita pakai aplikasi KineMaster. Mudah kan caranya? Apabila video ini bermanfaat, silahkan klik like, subscribe, dan nyalakan loncengnya agar tidak ketinggalan info-info atau tutorial menarik lainnya dari channel saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.